¡Hola, paisanos! Este es el Super Show de Super Mario Bros. With the Mario Brothers and plumbing's our game. We're not like the others who get all the fame. If your sink is in trouble, you can call us on the double. We're faster than the others, you'll be hooked on the brothers. A treat, so hang on to your seat. Get ready for adventure and remarkable feats. You'll meet Koopas and Troopas, the princess and the others. Hanging with the plumbers, you'll be hooked on the brothers to the brim. ¿Quiere el verdadero Elvis callarse? Quisiera agradecerles. Esta canción es para ustedes. Clark's caught in a trap with a snake in his yap because I forgot to use Drano. Gracias, gracias a todos. Oh, sí, esto es para ti, linda. Gracias. Son muy buenos conmigo y los quiero mucho y quisiera dedicarles y cantarles la siguiente canción para mi adorada mamá mía, pero olvidé la letra. Así que creo que la inventaré. Since my pipers left me, I found a new sort of dwell. A septic tank in Brooklyn Town. A plumber's hotel, maybe so lonely, baby. Oye, Mario, ¿qué te parece mi imitación de Elvis, eh? Además de que es deprimente. Oh, muchas gracias. Es un insulto a la memoria del rey. ¿Insulto a la memoria del rey? ¿Y entonces qué haces con mi foto de Elvis? Es que están lavando la mía. Pero no cambies el tema, Luigi, porque yo voy a ganar el concurso de imitaciones ahora en la reunión de fontaneros. Ni lo intentes, Mario. Yo soy el mejor Elvis. Oye, si me prestas tu guitarra, tal vez te deje cantar en mi coro. Ah, sé realista, Mario. Yo soy el rey. El horóscopo tenía razón. ¡Es él! ¿Quién? ¡El rey! Soy Elvis. ¿Qué te parece? Bueno, no creo que nadie se los crea. Te ves como Michael Jackson en dieta de engorda. Pero, no seas cruel. Lo haremos a mi manera. Gusto en verte. Mario Brothers and plumbing's the game. Found the secret water zone while working on the drain. Lend the princess a hand in the mushroom land. Join the action with the plumbers, you'll be hooked on the brothers. Now evil Koopa and his troopers are up to misbehaving. They kidnap the princess, mushroom land needs saving. Abusing and confusing, everybody discovers they can't help but be hooked on the brothers. Nuestro capítulo de hoy, ámalo y déjalo. Bitácora del fontanero número 10511, la Tierra Rotunda. Buscábamos una forma de salvar el reino de la princesa Zeta. En vez de eso, encontramos uno de los peligros más graves a los que me he enfrentado, la malvada Reina Rotunda. Debes hacerme caso, Reina Rotunda. Esta es la mejor poción de amor que jamás he hecho. ¿Puedes garantizar que hará que el príncipe Pompadour se enamore perdidamente de mí? Con un trago de mi poción de pasión, Alteza. Y se enamorará de un tronco viejo. Solo debemos asegurarnos de que seas la primera persona que vea después de tomar esto. ¿Qué es eso? Es mi detector de pimientos rojos y está por estallar. ¡Pimientos rojos! ¡Adelante! ¡Ayúdame, Mario! ¡Me estoy cayendo y tú como si nada! Muchas gracias.
¡Santos ravioles! Mario, dime otra vez, ¿cómo sabe un fontanero que está en problemas? Es muy sencillo, Luigi. Es cuando uno se siente como si fuera tubería tapada. ¡Atención, plebeyos! Esos pimientos rojos que están robando son de la reina rotunda, ama de esta tierra. ¿Pero cómo podemos robarlos si son silvestres? La reina es dueña de todo en Rotunda, por lo tanto, ustedes son ladrones. ¡Pues los regresaremos! Sí, tómalos. Es demasiado tarde. La reina Rotunda buscaba a alguien para mandarlo a sus calabozos. ¿Sus calabozos? Por el resto de sus vidas, cuando menos. Pues, vámonos de aquí. Estoy contigo, Luigi. ¡Hasta luego, caballero! Entendimos. Gracias a tu poción de amor, Hildy, seré la novia más hermosa que la tierra de Rotunda jamás ha visto. Tenemos unos prisioneros en la sala del trono, su inmensa rotundez. ¿Prisioneros? ¡Oh, qué bien! ¿Qué hicieron? Los atrapamos robando los pimientos rojos reales. ¿Qué? Estaban robando comida y mía. No hay otro crimen más grande que ese. Toma, Rotunda. Llévate este frasco de poción por si te encuentras a ese hermosísimo príncipe Pompadour. Gracias, Hildy. Bien, veamos cómo son esos miserables ladronzuelos de comida mía. Oye, gordito, ¿crees que esta será nuestra última Vaya comida? Tonto. No. No tendrán una última comida. ¡Pero qué clase de chef real eres! ¡Oh! Nunca encontraré el postre perfecto para mi boda con el príncipe Pompadour. No olvide a los prisioneros, su inmensidad. ¡Ah, sí! ¡Ellos! ¡Que les corten la cabeza! Disculpe, reina Rotunda. ¿Por qué tiene todavía la cabeza en su lugar este hombre? ¡Espera! ¡Dentro de esta cabeza está la respuesta a tu problema! ¿Qué quieres decir, hombrecito insignificante? ¡Helado de pimiento rojo! ¿Helado de pimiento rojo? Nunca había oído de él. ¡Es el postre perfecto! Justo lo que buscas. Además, mi favorito. Te ordeno que hagas un poco de inmediato. Después te cortarán la cabeza. Cuando menos tu helado de pimiento rojo se ve delicioso. Solamente voy a probar un poco, hombrecito. ¡Agua! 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 ¡Rápido! ¡Tome esto! Así que le gustó mucho el helado de pimiento que le di. ¿Qué importa el helado? Eres tú el que me tiene loca, muñecote. ¡No! ¡Suélteme! ¡Que me está arrugando el bigote! Eso no era agua, muchachos. Era una poción de amor. ¡No! Emociones y pociones. Ven a mí y unamos nuestros corazones. Si en verdad me amas, déjame a mí y a mis amigos libres. ¡Nunca! Caballeros, encierren a esos en los calabozos. El gordito encantador será mi esposo. ¿Ah?
Ven acá, mi tesorito bigotón. Escucho campanas de boda en mis torres. No son campanas de boda en tus torres. Son murciélagos en tu campanario, señora. Vamos a envolvernos en el amor. Es hora de que tú y yo nos casemos. ¡Auxilio, por favor! Mi vida ha terminado. Soy un prisionero del amor. Estas fueron las invitaciones de boda más deliciosas que pude encontrar. Sabor a crema batida. Fruta de pasión. Mango. Espinacas. ¿Cómo llegó esto aquí? La quiero saborear. Ah, mi hermoso muchachote, recuerda tu dieta. Tienes que verte delgado y en forma para nuestra boda. Estamos en un gran problema. No te rindas, Luigi. No ha terminado hasta que la gorda tenga su anillo de boda. Y vamos a asegurarnos de que no suceda. Nos escaparemos de aquí. ¡Guardia! ¡Guardia! ¡Mis amigos escaparon! ¡Cielos! ¿A dónde se fueron? ¡Ahora! Pues sí que sorprendimos a este inepto. ¡Deprisa! Hay que salvar a Mario antes de que lo mate tanto amor. Te amo tanto que hasta me duele el corazón. A mí me duele mucho más de lo que le duele a usted, Rotunda. Vamos a comer un poco de tu helado de pimiento rojo mientras planeamos nuestro futuro juntos. Así se habla. Tú no, mi pequeño caramelito. Tú estás a dieta. Oh, vamos, solo un poco. Bueno, una probadita, pero solo porque te amo mucho. ¡Su redondez! ¡Los prisioneros han escapado! ¿Qué? ¿Cómo puede ser tan tonto? ¡No! ¡No! ¡Encuentren a los ladrones! Si llegan a interferir con mi boda, te cortaré la cabeza. ¡Sí, su real gigantes! Nadie va a hervir a mi hermano en aceite. Tengo que salir de aquí. Quítate de mi camino, caballero volador. Bueno, está bien. No estará bien para ti si no vienes y me das un gran abacho y becho, amado pastelito. ¡Luigi! ¡Honguito! ¡Princesa! ¡Tiene que salvarme! ¿Qué estará pasando, Luigi? Encuentren a los prisioneros. Solo tenemos 2 horas para que empiece la boda. Oh, pobre gordito. Tenemos que salvarlo. Vamos, tengo una idea. ¿Y cuál es el plan? Ay, que sea napolitano. Hay que lograr que la reina se enamore de otra persona. Ah, así que vamos a preparar otra poción de amor para la reina. Ya entendiste. Pues manos a la obra. Este es el día más feliz de mi vida. Y es el más feliz de tu vida también, pequeñín. Un ramito de muérdago, un corazón de alcachofa crudo y la lista de los hechizos de festivalote. Tal vez el disco tenía que ser de Juanga. Oigan, oigan, que comience la ceremonia. Vamos, el suicidio, digo, la boda de Mario está a punto de comenzar. Creo que por fin tenemos la poción de amor. Pido hacerla de Cupido. Oh, no. ¡Esperen! ¡Alto! Tengo que atar mi agujeta. Bien pensado, Luigi. Quisiera proponerles un brindis. ¡Esperen!
Por la reina rotunda y su gran, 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 gran corazón. Y por el príncipe Pompadour, su viejo, viejo, viejo amigo. Por mí. Rotunda, eres la criatura más hermosa que existe en este reino. Cásate conmigo. Claro que sí, príncipe Pompadour, claro que sí. ¡Sensacional, paisanos! Creo que brindaré por Rotunda por no haberse casado con ese tonto y pequeño fontanero. Oh, no, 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 no bebas eso. Oh, no. ¡Ay, pero qué chiquitín tan hermoso! ¡Te he estado buscando durante toda mi vida! ¡Ven acá, chiquitín! ¡Vamos! ¡Hay que irnos de aquí! ¡Ay, que no me alcance, por favor! Muchachos, lo que necesitan son consejos del rey. ¿De acuerdo? Sí, estamos listos, Elvis. Oye, ¿en qué carnicería te cortaron el cabello? ¡Cállate! Bueno, ahora pongan atención. La primera lección es el movimiento de labios, ¿de acuerdo? Imaginen que tienen la boca así. En la orilla de la boca debe de moverse constantemente, ¿de acuerdo? Ajá. Más o menos así. Ajá, ajá. ¿Quién quiere intentarlo primero? Yo, número uno. Bueno, bien, Luigi. Es como, ajá, ajá, más o menos como envolver tus labios sobre la boca de una muchacha. Ah, un momento, Elvis. Yo soy muy tímido. Bueno, entonces sobre un plato de espagueti. Ah, eso está mejor. Bien, aquí vamos. Ajá, ajá, ajá. Listo. Muy parecido. Gracias. De nada. ¿Cómo te quedó bien, el lomo? Lo que sigue es muy importante para las damas. Bien, caballeros, pongan atención. Tienen que tener sus pies moviéndose con un patrón como este para que se muevan las rodillas y estas muevan las caderas. Como, ajá, sí, ajá, bien, ¿quién quiere intentarlo? Yo. ¿Qué pasa, Lenny? Número dos. Sí, ya pasa, me... Fred. Sí, ya voy. Bien, pasa por aquí. Sí, ¿estás listo? Sí. Jo, jo, jo. Eso es. Muy bien. Bien, ahora inténtalo girando. Yo tengo un perro callejero. Así se hace. Que baila el rock. Muy bien. Yo tengo un perro callejero que baila el rock. Debes estar mejorando, amigo. Estás tirando la casa. El verdadero Elvis regresará después de estas escenas de La Leyenda de Zelda. Oh, sí. La Leyenda de Zelda. Esta es la Trifuerza de la Sabiduría, Link. Pero el malvado hechicero Ganon tiene la Trifuerza del Poder. Quien obtenga más Trifuerzas gobernará esta tierra para siempre. Ayúdame, Link. Por ti, Zelda. Haré lo que sea. ¡Ah! ¡Ah! No te preocupes, yo me encargaré de eso. ¡Ah! ¡Ay! ¡Ay! Supongo que ahora yo voy a tener que soltarte, ¿verdad? ¡Deprisa! Querido Lee. ¡Deprisa! ¡Me está triturando! ¡Ay! ¡Ay! ¡Ah! Ahora las dos fuerzas ya están unidas por fin. ¡Nada podrá detenerme! La Leyenda de Zelda. Oye, rey, esto es como un sueño hecho realidad. Ajá. Pero, Luigi, tú y yo no debemos enfrentarnos. Ah, tienes razón, Mario. He estado pensando en eso. Es como la guerra civil, hermano contra hermano. Sí. Le rompería el corazón a mamá. ¿Saben? Yo también tuve mamá. ¿Sí? Le decía la mamá del rey. No. Hey, creo que tengo la solución. Vengan acá, muchachos. Veamos qué han aprendido hoy. Bien, ahora, pongan atención. Dame un poco de tu amor y tuyo yo seré. Ahora, muchachos,
Dame pizza, por favor, y yo la comeré. Luigi y Elvis estarán con Mario y hasta el final. ¿A dónde se fue? Damas y caballeros, Elvis salió del sótano. ¡Hasta la próxima, amigos! ¡Todos con Mario! Do the Mario swing your arms from side to side. Come on, it's time to go. Do the Mario, take one step. And then again, let's do the Mario all together now. You got it. It's the Mario. Do the Mario, swing your arms from side to side. Come on, it's time to go. Do the Mario, take one step. And then again, let's do the Mario all together now. Come on now.